Tongoh terus. Tongoh sangat balik dari hujan. Saya sana nggak dia ngeranya hujan teh.
Pak aba-aba rek hujannya kan nyawa-nyawa gero gitu. Coba balik di waktu kere kita. Nah, enggak mana karek rek komat kira hujan. Yang lalu akli kala tuh bapak-bapak teh. Sieun badag sedal palin. Heeh. Aya aturan rek sahur ger hujan deh. Bae itu mah caang we. Itu hujannya di daerah Kulon. Kadiekeun urutan orang enak majokeun nya ka depan hujan.